Duniyar mazé ar uggwá ehón virus soler. Ze virus gán niki beca beci supply ói zargói. E virus gán soler de China mazé. China mazé beca beci manúic ókkol biyarimma boni zargói. Héndilla aró Brazil or mazé yó beca beci manúic ókkol biyarimma boni zargói. E virus soler de virus gán nam óilde chikungunya. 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 Lang verum. Chikungunya outbreak. Chikungunya outbreak. Zeén niki añárar kemfor mazé yó biyaram híba sollil, añárar kemfor maincé zani de añtur biyaram, héen óiyoré. Zeén niki biyaram híbare añtur biyaram hoilé beggúne sine. Zeén niki añtur gira gira beci zaito ói, dara beci zaito ói, héndilla gola beci zaito ói. E biyaram híba ehón China mazé solonor harone, China mazé 7000 ottú aró beca beci manúic ókkol biyarimma boni giyé de yián report or mazé faiyé. Aró Brazil or mazé 4 lak ottú aró beca beci manúic ókkol biyarimma boni giyé de yián report or mazé faiyé. China mazé zeton virus híba bari zargói. China mazé ehón fottí góre góre, héndilla fottí zaga zaga spray ókkol mariyoré mucáre dafar. Zeén niki mucáttu biyaram híba ór hoiyoré. Añára biyaram híba hontú ór, kiyólla ór, ar ki harone ór, yián añára video mazé hoiyúm. China mazé zeton virus híba agagura supply ói zargói, fottí ek zagat, fottí góre góre spray ókkol marer, drone estemal goríyoré agagura spray ókkol marer. Añára chikungunya biyaram híba, zeén niki añtur biyaram hoilé añára Rohingya sini. Híba kiyólla bóli ódde héen óile, chikungunya zeén niki virus soler, virus híba ekzonor héntu arekzonor héçe no fara. Virus híba fara de, sirif mucáye horonor harone, mucáye ekzon uggwá maincór tóri hoóñjje, híbattu ar uggwá maincór héçe zeton boiyóre hoñribó, e manúic híbar héçe biyaram híbare faraibó. Manúic ókkole arekkán hoódde, zeén niki virus soler chikungunya hoiyóre, virus híba zeén niki BRICS organization asé, BRICS organization híbar mazé beca beci dec ókkol gorí asé. Ér bútore China yó asé, Brazil ó asé, héndilla aró beca beci dec ókkol asé. Western country ye zeton mazé niki China ye, héndilla Americare amodoni mazé zeton bara feler, Western country ókkole Americare bara no fare fán hoiyóre biyaram híbare toiyar gorer bóli hoór. Western country r monco óiye de China ye honóttot Americare bara zai no faruk. Biyaram híba ódde arekkán haronore dahár. Zeén niki Microsoft hoiyóre uggwá zeén niki company asé, e company híbar CEO, zar nam niki Bill Gates. E Bill Gates híbaye uggwá funding diyóre uggwá organization ore bair goijjé. Ze organization or ham niki, zeén niki malaria biyaram asé, héndilla chikungunya biyaram ókkol asé, e biyaram hínottú basaibolla bóli hoiyóre uggwá organization cúru goijjé. Organization híba ham soler de Brazil hoiyóre zeén niki dec asé híyanor mazé. Manúic ókkolore biyaramottú basai fare, zeén niki malaria biyaram, chikungunya biyaram, e hínottú zodi basai fare tóile Brazil or mazé kiyólla bóli hoiyóre 4 lak ottú aró manúic ókkol biyarimma boni giyé de héen hoiyóre manúic ókkolore hoitó sar. Híyanolla bóli hoitó sar de, zeén niki Brazil ot zeton BRICS hoiyóre organization goille, e híyanolla bóli manúic ókkolore hoódde, zeén niki Western country ye BRICS hoiyóre zeén niki organization asé, íbare báñgibolla bóli hoiyóre, íbare báñgibolla bóli hoiyóre, zeén niki ham hín gorer héen hoiyóre hoór. Ehón zeén niki sairgán fañsgán corot hoiyé, e corot hín kintu manúic ókkolor báfa sinta. Hás gorí biyaram híba soler de Africa thaikot, Europe ot, héndilla Asia mazé, héndilla aró America thaikot mazé yó hodún decor mazé biyaram híba soler. Tóile añára virus híba ki sai? Chikungunya zeén niki virus soler, híbare bic biyaram bóli hoó añárar Rohingya hotár mazé. Híba ódde hokkán alamot asé. Ek lombor mazé manúic ókkolottú asimir mazé gazor uçíbo. Átor fottí gira gira bic ói zaibo. Fottí uggwá maincóttu lutir dóil guri guri ki hodún uçíbo. Héndilla dañra bic ói zaibo, héndilla gaga gura bic ói zaibo. Manúic híba mazul ói zaibo. Manúic híbattu añçu ókkol bic ói zaibo, héndilla aró búk no lagibo, gaga gura bic ói zaibo. Biyaram híba manúic ókkolottú bazobar sáte gom ói zaibo, bazobar mac foijjonto laibo manúic biyaram híba gom óite. Zeén niki chikungunya hoiyóre virus soler, virus híballa bóli hoiyóre aijjó dóijja honó doronor dabai no niyala. Manúic ókkole zeén niki dhaktor ókkole paracetamol ore háito hoó, yátoba lemu corbot ore háito hoó. Virus híbattu basibálla kessú ufai asé, kessú rasta asé. Añí tóile añára rasta híbare sai. Ek lombor óilde, zeén niki añára biyaram híbattu basibálla bóli hoiyóre, zeén niki mucáye lon no fafán, añárattu gaare agagura guri diya foribó, zeén niki allamba cát ore gaa diya foribó, fen ore fina foribó. Héndilla añárattu aró mucár kuail ókkolore use gora foribó, biyaramottú basibálla bóli hoiyóre. Héndilla aró añárattu zodi biyaram híbattu basito mone hoó tóile, zeén niki kuail ore use gora foribó, mocúri thaga foribó, héndilla aró dabai, mucár dabai ókkol use gora foribó, spray asé, hínore use gora foribó. Añárattu chikungunya hoóde zeén niki virus soler, híbattu zodi añárattu basi táito mone hoó tóile, añárar góror atrafor mazé faní zoma ói tákile, hínore añárattu faní clear gorí dafan gorí diya foribó. Héndilla hosra ókkol táke tóile añárattu hosra hínore saf gorí fela foribó. Zeén niki hínottú zodi mucá ókkole biyaibó, híyanolla bóli añárattu mucá ókkol no biyafán gorí, añárattu faníre saf gorí diya foribó, rasta. Zeén niki góror atrafor mazé sáta furali foñsa gora táke tóile hínore añárattu clear gorí fela foribó. Video óilde eddúr, onorá zodi video bála lage tóile subscribe goríba ar follow goríba. Ar uggwá maincé zani faribálla bóli video ore share mariba. Like, comment goitto no foráiba.